Shalom. Shalom, Greetings to you in the name of Jesus. salam dalam nama Tuhan Yesus. This is today's inspiration from 2 Timothy chapter 1 and verse 7. Inspirasi hari ini dari 2 Timotius 1 ayat 7. For God didn't give us a spirit of fear, but of power, love, and self-control. Sebab Allah memberikan kepada kita bukan roh ketakutan, melainkan roh yang membangkitkan kekuatan, kasih, dan ketertiban. Hallelujah. Haleluya. So here we see Jadi di sini kita lihat the Bible very clearly tells God did not give the spirit of fear. Alkitab dengan jelas mengatakan bahwa Tuhan tidak memberikan roh ketakutan. There is corona, there is recession, there is this problem, business closures, all kind of problems. Ada corona, ada bisnis masalah dan berbagai-bagai masalah yang sedang terjadi di dunia saat ini. And people create all kind of fear. Dan banyak orang juga menjadi takut karena diciptakan ketakutan oleh orang yang lain. The Bible tells what? Alkitab mengatakan apa? God does not give the spirit of fear. Tuhan tidak memberikan roh ketakutan. Oh, we have to fear God. Oh, kita harus takut Tuhan. That's different. Itu takut yang berbeda Fear ya. of God is the highest level of reverence. Takut akan Tuhan sebenarnya artinya suatu tingkat penghormatan yang sangat tinggi kepada Tuhan. That's different. Itu berbeda. But here, the fear of Tapi rasa takut yang the dijelaskan situation, di of the sini problem, and all those things. tentang situasi, masalah, dan apa-apa yang dihadapi di dunia. But what does God give? Roh apakah yang Tuhan berikan? Power. Kuasa. Hallelujah. Haleluya. Power over every situation. Kuasa mengatasi setiap situasi. Not your power, Bukan kekuatan dari kita, kuasa dari kita, but the power of God. tapi dari Tuhan. Bible tells what? Alkitab mengatakan apa? It's God's power. Kuasa Tuhanlah It will do everything. yang akan melakukan segalanya. The Bible tells in Acts chapter 2, Alkitab mengatakan dalam Kisah Para Rasul and if you 2 read in Acts chapter 1 and verse 8, dan juga apabila kita baca di Kitab And in Para many Rasul places, 1 ayat 8 dan di when the tempat yang Spirit lain came on them, they received the power. You received the power. dikatakan saat roh turun ke atas mereka, mereka menerima kuasa. Hallelujah. Haleluya. So it's not by your power, Jadi bukan oleh kuasa dan not kekuatanmu, by your financial power, bukan kekuatan not by keuangan political atau power, kekuatan politik not by anything, atau apapun, but by God's power. tapi oleh kekuatan Tuhan. Hallelujah. Haleluya. Second thing, Yang kedua, love. kasih. Maybe you cannot love people whom you see. Mungkin kau nggak bisa mengasihi orang yang kau lihat. Some people cannot love even those who they have to love, even their spouse, their children, or their in-laws, or anybody. Bahkan ada orang-orang yang tidak bisa mengasihi orang-orang yang harusnya dikasihi. But today, Tapi hari ini, understand, mengertilah God is giving, and God, Tuhan sedang memberikannya. love. Tuhan adalah kasih. Some people tell, Ada orang-orang oh, I yang cannot mengatakan, love that person. oh aku nggak bisa mengasihi orang itu. Oh, I don't hate, but I don't love the person. Saya nggak mengasihi, tapi saya tidak membenci. Bible tells, Alkitab God is God mengatakan of love. Tuhan adalah Tuhan kasih. So if you have God inside, automatically the love comes. Jadi apabila engkau mempunyai Tuhan di dalammu, engkau pasti mengasihi. That is what makes you even to love your enemy, which Jesus told her. Ya itulah yang menyebabkan engkau bisa mengasihi musuhmu. Kasih yang sayang ya, bukan kasih romantik lain lagi. The third one is Yang ketiga, self-control. kendali. Many people don't have the Mengendalikan self-control. Banyak orang tidak bisa mengendalikan diri. The problem is what? Masalahnya adalah They got the fear. mereka takut, They get the emotions. emosi, They get the angry. marah, And then what? dan Lose lalu self-control. apa? Kehilangan Why kendali. did you do this? Kenapa I lakukan lost ini? control. Aku kehilangan kendali. You need to understand. Kita perlu mengerti. God gives you self-control. Tuhan memberi
kendali, Hallelujah. pengendalian diri. So the three Haleluya. blessings God is giving here. Jadi ada 3 hal yang Tuhan berikan Number di sini. one, the Nomor power. 1, kuasa. Number two, the love. 2, Number three, the kasih. Yang self-control. ketiga, pengendalian diri. They are all against fear. Mereka tiga hal ini melawan ketakutan. So if there's a fear, Jadi apabila ada ketakutan, then you don't get these three. maka 3 ini tidak ada padamu. That's why it tells, for God doesn't give the Karena Spirit dikatakan of fear. Tuhan tidak memberikan roh ketakutan. but. Tetapi, So you want power, jadi apabila kita Don't fear. menginginkan kuasa, jangan takut. you want love, Ingin kasih, don't fear. jangan takut. If you want self-control, Ingin Don't pengendalian fear. diri, jangan takut. hallelujah. Haleluya. Because why? Kenapa? Our God is all powerful. Karena Tuhan kita adalah He Tuhan can yang do anything and powerful. everything. Ia bisa melakukan apapun. And He wants to give you the power, the Dan love, and Ia ingin self-control. memberikan kuasa, kasih, dan pengendalian diri. To be like Him. Untuk menjadi sepertinya. Hallelujah. Haleluya. Shall we pray? Mari kita Father, we berdoa. come to the name of Jesus. Bapa, kami datang dalam nama Lord, Tuhan you're the Yesus. God Almighty. Tuhan, Kaulah Tuhan yang Even Maha today we Besar. pray Bahkan for hari your ini kami berdoa people. untuk Oh umat-Mu, Lord, Tuhan. remove the spirit of fear from them. Hapuskanlah roh ketakutan dari mereka. Whatever the situation they see, Apapun situasi yang that mereka doesn't hadapi, control them. itu tidak mengendalikan mereka. Because Karena it's your power, kuasa-Mu lah, it's your love, kasih-Mu lah, it's your self-control, kendali which diri you yang dari-Mu lah, impart on them, yang Engkau impartasikan ke atas that mereka. they shall also have the Sehingga power, mereka juga memiliki they shall also have the kuasa, love, kasih, they shall also have the self-control. dan pengendalian diri. We give all the glory to you. Segala kemuliaan hanya bagi-Mu. Lead them and guide them in this. Pimpin dan bimbing mereka dalam In the hari ini. name of Jesus we Demi pray. nama Tuhan Yesus kami Amen, berdoa. amen. Amin, God amin. bless you, God bless Tuhan you. Yesus memberkati.